Madam, misie, bonswar. Deziem dimans sa mwa desam la, nou get bann tit ki pe fer laktialite. Moris rekonesan anver Zapon pou so led, sirtou dan domenn lasante piblik, enn rekonesans ki Premie Minis finn exprime azordi pandan so rankont avek minis zafer etranze Zapon, Toshimitsu Motegi. Kooperasion ant Moris ek Zapon, gouvernman zapone finn ofer enn som 240 milion roupi pou prevansion bann kalamite natirel ek li finn angaz li pou ed Moris konsernan bann vaksin COVID-19. Dan sa zournal la, nou pou koz osi lor bann nouvo paramet ki finn modifie par National Land Transport Authority pou met an operasion bann lantrepriz lokasion loto. Ek deor, Lalmagn pe pas an rekonfinnman parsiel avek bann nouvo ka COVID-19, bann lotorite pe per ki avek period fin dane, sitiasion pou vinn inkontrolab. Mersi ou pe swiv nou zournal. Sef gouvernman finn exprim rekonesans Moris anver Zapon pou so led dan plizier domenn, sirtou konsernan lasante piblik pandan pandemi. Li finn koz osi lor intervansion rapid bann exper zapone apre nofraz Wakashio. Pravind Kumar Jugnauth finn demann soutien diplomatik Zapon lor dosie Chagos. Sete pandan vizit kourtwazi minis zafer etranze Zapon, Toshimitsu Motegi, sa dimans gramatin la, dan Claris House. Bann detay avek Rupesh Najuda. Enn vizit kourtwazi de o nivo sou enn strik protokol saniter. Okay. Good. Please. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn akeyir minis zafer etranzer zapone Toshimitsu Motegi ek so delegasion par enn mesaz remersiman a Zapon pou so soutien ek so langazman anver Moris dan bann period inportan kouma pandemi COVID-19 ek apre nofraz Wakashio. Kote diplomatik, Premie Minis inn dimann kolaborasion Zapon konsernan dosie Chagos. Nou finn touzour ena enn relasion extrememan kordial avek le Japon. Me se dernie tan, nou finn trouve ki manier relasion la finn devlope ankor plis, notaman par ouvertir de zot lanbasad isi. E azordi, nou gagn lavizit, donk, di minis de zafer etranzer, ki finn fer li enn devwar, mem pou enn kourt dire, me pou nou gagn enn sesion de travay, nou pas an revi nou relasion bilateral. E dan sa kontex la, mo finn gagn lokazion pou exprim nou gratitid anver le Japon pou tou bann led ki zot inn etann ver nou, sirtou par rapor a lapandemi, kot Japon direkteman e atraver UNDP finn donn nou bann lasistans. E par laswit, avek le Wakashio oil spill, la osi, kouma nou kone, se bann premie pei ki finn reponn a nou lapel pou avoy bann exper. E biensir, dan sa kontex la, donk, ena bann lezot diskision ki nou fer pou nou kapav kontigne gagn bann led de Japon. Nou finn osi, biensir, evok bann diferan sekter ki nou le devlope isi, apart bann sekter tradisionel, kot nou kapav gagn bann koudme, notaman avek lapandemi, le sekter touristik inn down e nou gagn lokazion diskit lor ki manier nou kapav koopere ant le de pei pou ki nou donn vreman enn boost a sa sekter la. Nou finn koz osi le Chagos, parski nou le ki Zapon, biensir, donn nou enn sipor, sirtou ki zot ena enn tre bon relasion avek Lezamerikin e bann Angle osi. Sa rankont la inn terminn lor signatir enn akor kolaborasion bilateral ant Minister Zafer Etranzer morisien Nando Bodha ek so omolog zapone Toshimitsu Motegi, an prezans sef gouvernman Pravind Kumar Jugnauth. Sa lakor la inn valid enn akselerasion partnerya ek ranforsman bann lien dan lintere mitiel tou le de pei. Ek sa, dimans la finn fransir enn pa inportan an matier kooperasion ant Zapon ek Moris. Gouvernman zapone finn ofer enn som 240 milion roupi pou prevansion bann kalamite natirel ek li finn osi donn enn led 30 milion yuan a bann lotorite morisien. Finn osi koz lor led gouvernman zapone pou bann vaksin COVID-19, led pou bann peser Sid-Est ki finn afekte par nofraz Wakashio ek anmemtan finn met laksan lor devlopman dan sekter touris. Otan bann pwin ki finn aborde pandan enn sesion travay dan Claris House ant minis zafer etranze morisien Nando Bodha ek so omolog Toshimitsu Motegi. Reportaz avek Christelle Lebras ek Madvi Jagannath. Apre signatir bann lakor avek Premie Minis, minis zafer etranzer pou Zapon, Toshimitsu Motegi, akonpagne de so delegasion, finn gagn enn sesion travay avek so omolog morisien Nando Bodha. Enn rankont ki finn dire plis ki 1 er tan. Li finn konklir lor enn seri kooperasion ant nou de pei dan plizier domenn. Bann detay finn kominike a lisi bann deklarasion komin de bann minis konserne. Nando Bodha finn dabor koz de linportans vizit minis Toshimitsu Motegi dan Moris pou kapav konsolid ankor plis nou bann relasion diplomatik ek komersial. Li finn anons led de Zapon pou lakse a bann vaksin kont COVID-19. Li finn osi koz le soutien gouvernman nipon a kominote bann peser dan Sid-Est apre deversman delwil de MV Wakashio. We have raised the issue of asking Japan to be able to see to it that countries like Mauritius have access to the vaccine, because this is the most important thing in the months to come, so that when we have a recovery, we recover together. We're also grateful for the government of Japan for the rapid response after the Wakashio oil spill. Experts have come. We have had many reports. Reports are yet to come about the reinstatement of the environment, social assistance to the community in the southwest of Mauritius. Minis zafer etranzer finn anonse ki enn som 240 milion roupi pe ofer par gouvernman zapone pou prevansion bann kalamite natirel. Zapon pou osi ed Moris pou amelior sekirite maritim. Osi, enn delegasion bann biznesmenn zapone pou vinn Moris an fevriye pou promouvwar komers ek linvestisman. We have also signed an agreement under the Economic and Social Development Programme for a grant of 600 million Japanese yen, which is about 240 million rupees, which we will use for the procurement of equipment in relation to projects concerning natural disaster prevention in the country. Japan will have a delegation of the public and private sector of the biggest companies who want to come to Mauritius and to Africa. So this delegation is coming in the third week of February, and we are looking forward to have very fruitful working discussions. Lot lanons, se kolaborasion ant nou de pei dan sekter tourism. Basically, we're working on saying that Mauritius is a COVID-safe place for Japanese tourists. We are considering the possibility of landing rights and air connection between Japan and Mauritius, and we are looking forward to the possibility of investment of Japanese company in our tourism industry. Minis zapone zafer etranzer finn osi koz lor kooperasion ant nou de pei. I look forward to continuing to collaborate closely with Minister Bodha to further strengthen this relationship between Japan and Mauritius. Finn osi koz lor bann loportinite ki pe prezant zot pou nou pei an matier devlopman tourism ek linvestisman, ainsi ki enn anprin de 30 miliar yuan zapone de gouvernman morisien ki a letid. Ek minis zafer etranze Zapon finn osi al vizit bann sit konserne par fwit delwil lour depi MV Wakashio. Li ti al Rivière des Créoles la zordi tanto pou enn konsta, akonpagne par minis Lekonomi Ble Sudhir Maudhoo. Bizin kone ki firm Polyeco pe kontigne avek bann travay netwayaz. A signale osi reouvertir bann zone ki kontrole dan rezion Sid-Est finn rekomande par enn komite teknik ki finn met an plas par Minister Lanvironnman an prezans bann partner konserne par sa. Se an fonksion bann aktivite netwayaz ek rezilta sirveyans anvironnmantal ek bann tes delo, pwason, pe sirvey osi prezans ou non bann volatile organic compounds dan ler. Ena bann letid ki pe fer lor bann koray ek mangrov, bann Bann sit ki reponn a bann kriter zot asterla ouver alor ki pe kontigne netwayaz. Bann lezot nouvel, Minister Zafer Etranze finn organiz enn workshop pandan lasemenn kot finn koz lor bann stratezi komersial ant Moris ek Lafrik, sirtou ki finn sign ek ratifie lakor lib-esanz kontinantal afrikin. Plizier organizasion piblik ek prive finn partisip dan sa formasion la. David Rajkumar. Marse de bann inportasion afrikenn, li sifre a 600 miliar de dolar anuelman, enn atou pou Moris an matier de komers, notaman apre ki Leta morisien finn sign ek ratifie lakor de lib-esanz kontinantal afrikin an 2019. Minister de Zafer Etranzer pe anvi definir enn plan daksion pou tir davantaz profi de bann oportinite ki ena dan kontinan Lafrik. Linportasion an Afrik, sak ane, li ver le 600 miliar dolar. Savedir Lafrik pe inport sa bann prodwi la de lexteryer. Donk, mintnan, si noumem, avek lakor de lib-esanz ki met an plas, si nou kapav noumem prodwir e export ant bann Afrikin, si nou pran 1% de 600 miliar, li fer ou 6 miliar dolar pou Moris. Minis de Zafer Etranzer Nando Bodha pe lans enn apel a bann institision piblik ek a sekter prive a tourn zot davantaz ver Lafrik, vu ce potentiel. Nous avons Africa Strategy, nous avons un budget et nous avons des projets. Donc ce qu'il faudrait, c'est s'asseoir ensemble et à venir avec un plan d'action pour créer cette confiance et pour arriver à la conclusion que vraiment notre avenir, c'est avec le continent africain. Linion Eropeenn, li enn eleman kle an matier de sipor pou bouste kooperasion ant bann pei afrikin. Dan le long term, l'UE swete a seki li gagn lakor de se tip avek lansam di kontinan afrikin. Nous sommes le premier marché d'exportation pour tous les pays, pour tous les produits africains, évidemment. Donc on a déjà des bases de travail qui sont là. Il faut l'intensifier et je crois que ça sera dans le bénéfice des deux continents. Et Maurice, dans tout ça, évidemment, a une carte à jouer très importante. Sa atelie de travay la finn marke par intervansion de bann reprezantan de la Komision de Linion Afrikenn ek de la Komision Ekonomik pou Lafrik par viziokonferans. Zot finn fer eta de bann oportinite ki sa lakor de lib-esanz la ofer a bann pei di kontinan afrikin. National Land Transport Authority finn modifie bann paramet pou met an operasion bann lantrepriz lokasion loto. Avek pandemi COVID-19, bann personn ki ena Public Service Contract Car Licence depi 1er zanvie 2020 ena ziska 30 zin 2021 pou koumans zot komers. Enn lot mezir ki pou soulaz sa bann operater la pou kapav asterla met lor marse bann loto lokasion ki nef ou ki ena ziska 4 an olie 2 an, ek pou enn period 6 an olie 5 an. Bann explikasion avek Rupesh Naojuda. National Land Transport Authority inn sanz bann modalite pou loto lokasion, finn prolonz dele pou met loto an reg. Bann seki ena Public Service Contract Car Licence pou asterla kapav lans zot lazans selon bann norm ziska le 30 zin 2021. Ek bann loto lokasion pou bizin nef ou ena 4 an maximum pou answit kit le marse apre 6 an. Avan septam 2019, pou sa period la, tou bann permi contract car ki nou ti pe done, e zot ti bizin met sa permi la dan enn loto, e swa li nef, oubien ki ziska 2 an. Sa bann loto la ti kapav servi ziska 5 an. An me de set ane-si, nou finn ena enn amannman dan lalwa kot finn otoriz tou bann propriyeter contract car e zot kapav servi zot loto ziska 6 an. Normalman, tou bann permi, zot bizin inplemante dan enn dele de 6 mwa. Me tou nouvo permi ki pe done, zot pou ena ziska zin lane prosenn. Avan septam 2019, flot loto lokasion avek permi pou opere ti 5741 selon National Land Transport Authority. Komite Linspeksion ek Akreditasion inn resevwar 678 dosie demann. Res anviron 3 semenn avan ki nou antam enn nouvo lane ek malgre enn pandemi dan lemond, nou not enn lanbians fin dane dan plizier rezion pei, sirtou dan bann sant komersial. Enn lekip MBC finn al get de pre ki lanbians ti ena sa deziem dimans mwa desam la, inpe partou. Usha Moussai. Pou enn dimans, bann komers zot ferme boner, me se plito lekontrer azordi. Enn bon kantite zot finn res ouver pou akeyir bann klian. Touzour kouma dabitid, seki nou abitie amene pou fin dane, rido nou resevwar, bann nap latab, tapi e plito bann labiman. Mo lexperyans personelman, li pa pou sa tandans la. Li pou bese enn tipe. Enn dimoun li pe aste trwa, li pe aste de, li pe ale koumsa. Zot pe dir, zot pe get inpe esansiel plito. Me kote delix, zot pa ankor arive la. Li depan mwayin dimoun, si ena dimoun ena, ena dimoun pena, nou bizin aksepte. Bann nouvo zwe ki nou gagne pou sa lane la, lagitar. Epi sa, nou ena piano, lol. Ou pe atann bann klian pou vini? Wi, wi, avek plezir, wi. Sa lane la, avek prezans de lapandemi, popilasion pe res pridan, pa pe fer bann asa inpilsif. La pou bann zanfan so soulie, linz, pou dan lekol, wi, pli inportan. Pe pli mwins sa lane la. Poukwa, hein? Lakoz Covid, mo panse, non? Kifer? Parski pa'nn gagn tro boukou kiksoz, boukou zafer pa'nn rant Moris. Akoz sa. Pankor koumanse, la pe pase, pe get enn tipe, regard enn tipe. Apre, lerla pli tar, nou ava pase, nou get, nou bizin pran. Seki nou pe bizin pran, nou pou pran. E nou pa kapav aste tou kiksoz. E pou egey latmosfer, ena bann dekorasion de fet e mem lamizik pou atir kliantel. Nou sey dekore inpe kouma ou trouv li par isi, nou dekor enn tipe lao la, nou dekore, li pa ankor bien striktire kouma bizin pou dekorasion, me peti a peti, nou pe atir klian. Se nou ki bizin atir klian. Se le komersan ki bizin atir klian, ler klian rantre. La nou period festif, kouma nou kapav debriy enn tipe, me nou pe atann, me pa atann kouma lane dernier ti ete, pou ena lane, malgre ki finn ena boukou deo e deba. Pe esey tan bien ke mal res optimis ant espwar e atant pou kapav akeyir nouvel ane. Nouvel deor dan Lalmagn, bann komers non esansiel, bann lekol ek bann kres pe ferme, enn lanons ki sanselier Angela Merkel finn fer, pei la finn al an konfinnman parsiel. Nomb bann nouvo infeksion finn frol 30 000 vandredi. Bann lotorite pe per ki avek period fin dane, sitiasion kapav agrave ankor plis. Anou get ansam nouvel letan avek sitiasion zeneral. Lefe konbine lantisiklonn dan lesid ek bann res bongoyo pe provok bann divan lor nou rezion. Ena bann niaz ki asosie avek bann res bongoyo ki pou inflians letan lokal apartir azordi aswar. Previzion pou prosin 24 er. Azordi aswar, pou ena enn letan inpe kouver lor parti est ek lor plato santral avek inpe lapli. Dan bann lezot landrwa, letan pou mi kouver. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre lor bann lakot. Lesiel pou kouver demin avek inpe lapli ki pou pli frekan lor bann oter. Pou ena brouyar, sirtou lor bann oter demin gramatin. Tanperatir maksimal pou ant 23 ek 25 degre lor bann oter ek ant 27 ek 30 degre lor litoral. Divan pou soufle depi sid-es de 20 a 30 kilomet er avek bann rafal ki pou kapav atenn 70 kilomet er. Lamer pou for andeor resif, pe atann bann vag 2 met 50, bizin pa sorti an ot mer ek osi dan bann lagon est ek sid. Informasion siplemanter, pou ena enn eklips total soley demin lindi 14 desam 2020. Leklips pou koumanse 17 er 34 ek pou termine 22 er 53. Li pa pou vizib dan Moris. Mare ot demin minwi 45 ek midi 22, mare bas 18 er 31 ek demin 6 er 36. Soley pou leve demin 5 er 24, pou li kit nou tanto 18 er 45. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.